Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot ni kada kayo ti istorya na paulwan. Dagiti Sara ni Ari Gusting. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Hey, Yaski. Awan pa'y nasaya at amabuyan sa albag kitik. Nay, gustay. Kunak nagbuy-buya kay titire. Itay ng mabwisitak. Apay manan aya. Ti damag, may papan kadagat importasyon iti asukar, bagas, ken ti anomalya iti departamento iti edukasyon. Kat, anya nga ro ti mabalin mo no adumot dita ti masuk-sukainan dan nga anomalya. Dahita nga rod ti makapasakit rik na. Nagadu Pilipino amang kuranges ngem adamot di dati nagbalinin abutite gapot kinakuni berda. Ay, wan nga rod. Agasam ti maatap ana ibulsada. Gapo kada iti awan kanut kalidad na alaptap. Taginatang da agraman. Ay, anya day jay. Apo, module ko na dan sa nga inusar dagiti estudyante. Ay, nagdakkel kano tinagastos da. Ngem awan kano matserbi dagijay. Ay, adulat na ti san analukaisan ti Duterte administration na kun neighbor. Pitilaksit ti kinapingat na anang biro kadagito akurap nga opisyal. Ay, tadagiti mo't la tao na tinagaramid. Nagtaltalagpiman. Ngem nakalusot na mo't la ta nagaramid iti kalukwan. Kanon to nga tayang agpatingga ti kasta nga aramid ti tao. Ay, mas dawa ka. Isuda mo't lang tinangdadal iti bagbagida, winubiyagda. Siguro, ti amo da kat agnanay na mailemang da, day nga aramid da. Tidakas na, kat talaga napingat mo ti kabarbarong administrasyon, iti kampanya na. May panggap ka dagita kun niber, winubulok a sistema dagiti nagduduma a departamento ti gobyerno. Malakit sa paila kumaa. Tasan ama pa ay tinamnama tinasurok at 30 milyones anang ibotos kadakwada rumang aymutan. Tibiyag ni Juan de la Cruz ako nada. Mangnamnama akmat iti dayta bakit? Ay ngam siyempre sana kaskarina. Saan nga pagdarikmat? Ngam dagiti daduma nang runa kadagiti mang batbatikos kadakwada. Ti kayat da automatic mapasamak dagitin karkarida piman. Abay, anyarita, kimat? Dayta nga rod. Tik time ako na damot Nga makitak matkit di seryoso ti kabarbarong administrasyon. Nga ramidin na amin nakabalan na tap nagbalbali umati
tatos ti panagbiag tayo. Ay, sa apay kumaatakas ta. Mauray kuma ti panagbalbaliw. Nagsapa mo ito na itang umalatiw. Dumeng! Ay, nako. Nakaring ka! Di man gahim katugangak. Iba ka ano din na kahit nga umay. Ay, dakasan. Umain tatang. Mabitlaang. Hey, Ada ka mo't lagayam. Nagbayag ka mangilukat itiri daw yo. Anda kami iti kusina, ha, tatang. Kas iti data, di nakpay pastrikin. Ay, samra kayo, ah. Anda kay lakit din na ya. Mabitlaang tatang, ha. Itimplaan kayo iti kape. Kasta, tadi ka kachibot nga ultimo kapiyo. Saan mo tatatang? Ay, talakid din. Sige, agtugaw kayo pa tamang timpla iti kape, ya. Siyakon, umayak lang ang di kusina, tasak timpla. Ang mga taymanan lokal at umangtang na kapiyo ti timplaem. Anya, Ay, awan lathat kikalinuto ni Rosa sakbay aping manaw. awan tatang. Saan ka no nakagatang iti arena? Alakit iso ah. Ano sa nang tiag kaping awan ibulon nga ori pandisal ang mabali na pagbarsak iti takong. Lakit yung nagpaiso ni katugangak. Nagado pala palabras na. Ay, di na pala idirit sa nga may makikapi. Ay, rongya akong nagsurat at no makaduwa. Ay, di pala narugrug yan tagtugkal. May manan mangkuryero na tiya suyam. Ay, makala, eridap ko pa'y kiti. Kustunto na sumangpat ni Rosa anak itinda. Kanapan ijay po ni Raria. Nasaagan mo ti rice cooker. Awanan parikot. Kung nakarukya kasuratan tayo diyak, may papaniti may nga ari asaraan. Ari gusting, di panagan ka. Ay, ura, tadi mo't lagdeng-denggag itin drama ni katungangak. Mayat na di aplat. Ay, mapa na talaga. Big-bigat pala nga makaturog ak manen. Sa bagay, ang nga orasan, hindi sumardang kami chat ka ni Rosa. Adto yung ti pinatemplayo at siya ama daydayaw nga ari gustilo. Idisom, dama. Ay, adda ka di pa'y paaramid yo, madaydayaw nga ari. Awanen. Nga madalang damagaking ka. Anya dayta, madaydayaw nga ari gustilo. Anya ti makitam iti ulo. Ha? Ibagam kumati agpaisaw. Da nakita. Iba nga tipod na. Apay, adi naksungbatan dama inday. Ay, kwa, madaydayaw nga ari gustilo. Tila ang kulot, kan napuskol abuok yu ti makitkitak. Day talaeng,
Wan, madaydayaw nga ari. Alang arudain. Panawan nakpay lang ditoy. Ayaban ka ano at damanan ka sa pulak. Wan, madaydayaw nga ari. Nay, apay nga ta dinamag kanyak ti ari dayjay. Naglawag anakitak ti tumungtong raraw asara iti ulo na. Uray na puskol ti buok na. Rumwarlat ta ti Sara na. Apay nga tangad da Sara ni Ari Gustilo. Di mat istorya dalaang kat ni Satanas ti adda Sara na. Malaksid kada gitinwang, kas kada kalding. Dagijay lang mat ti saraan. Apay nga tangad da Sara ni Ari Gustilo. Kat saan mat anauyong. Ay, maulawakan kan Ari Gustilo nga asawak. Agsubli-subli ka lumablabas iti sangwanak. Sofia nga asawak. Anya ka diti mang burburibur ka. Ammom no anya daytoy asawak aray na. Di ka din nagtubo asara di tatuktok mo. Kasta nga raw. Mas dawak matitiday ta. Kasano? Kanapay nga da nagtubo asaram. Saan ko nga mo ngem narik naklatan nga agtubtubo. Idi kwan umatidog meten umatidog. Kat, anya garoti pampanonotom ita. Kayat ko ti agpapukis. Engem di pa'y kat ad-addan nga agparang ti sarak. Kat kasla-akla sa iron. Ay, nakaskas daw na itanda asawak nga ari. Ay, may isa ka di alunod daytoy. Ay, day tati saan ko nga amo. Ay, sinalbagkit di. Anak ti demonyo. Apay ang nagsara akmatan. Apay ka di madaydayaw nga Ari Gustilo. Mangayab kay ti kadwa masuldado. Katibanduyo aka sa pulak ti barbero. Anya, Kayat kon apaputdan datidog ken kulot abuok ko. matungpal madaydayaw nga Ari. Ngem kayat ko tay mapagtalkan a barbero. Saan ko akayat ti may sa asalawasaw, wino tanaw-taw, wino marites. Anya ti kayat ti asawan madaydayaw nga Ari. Bastag tungpal kan itibilin ka. Basta ibagam, akasapulak tinalaeng, ken podpod no a barbero. Wan madaydayaw nga Ari. Ket kastangdan na. Iso ti mga sawa iti prinsesa nga anak ko. Nga isunto ti sumukat kanyak nga ari dito'y pagarian, Agustiso. Anya ti kunayo inak arena? Nagpaibando ti amak nga ari iti mamukis wenno barbero? Wan, nalaing kan mapagtalkan a barbero. Kunak man no sanda papukisan ti kulot kan atidog anapuskul abuok da anangabong dita nagtubo asara da. Isu nga rod atay ka no mapagtalkan a mamukis. Kasta ka di? Adadyak magustuhan ngayon bagana. Anya tay jay inak arena? No, makapili ka no, uray asawa na ka, itinasawa ang mamukis. Anya? Wan, kasta ti plano ti amam nga ari. Inak arena? Itultulag na kan nga anak na. Kasano no saan ko akayat? Naibagak mo't kan kwa na ti kasta. Gabnala ka kano a masursuro ti ayat. Sana kano a parikot da ita. Saan nga umanugot inak arena? Nasa ugmat kan kwa na da ita. Apay nga inakman na tiniknam ng runak at pakasik nan unay ta puso.
Anyat ko nada. Kunana, awan kanutin naganak ang mga rubo iti anak na. Anyamatan ti amak ngari. Kasaritak to ti amak ngari, ina Karena. Sa anak nga umanugot iti kayat da. Ipakpaka mo kada kayo amin. Nga agkasapulan ni Ari Gustilo itinalaing abarbero. Kat no asino man kada kayo tinalaing amamukis. Mapan kayo lang agpalista ijay palasyo. Kat no asino ti magustuhan na. Dakkel kan napatag unay titangdan na. Kan ison ti agbalin amamukis na iti agnanayon. Pagkasapulan ka no ti Ari ti mamukis mo no barbar. Hey! Mayata, napatag ka no ti gungguna kan nagbali ng barbar nan ti agnanayon. No kasta, daytoyen ti gundaway ko. Tapno kanayon kung tumata na makitkita ti prinsesa a pagtamdak launay. Tinalimod nga inayat ko. Ang dapat amay sakla ang anano mo amam mo kays sa anak amay karikan ko ana. Isungain ka din ko, ako pikupaklangan iti kaunggak ti panagayat ko kan Prinsesa Rosita. Wait, mapanak ta agpalista iti palasyaw. Padasag matigasat ko. Awan kastay padasan ako nada. Adan sa nadagsan a parikot yo na patag a prinsesa. San ko nga mo nurumbangay bagakan ka daytoy, damay inday. No may talag yo lakit di kanyak na patag a prinsesa, kan makaytedak mat itinano mo a kapanunutak. Ada nga minaikad dang ti amak ngari at siya kanunungan. Kinasaritak matan, ngam natangkan ti pangadang na. Napatag a prinsesa. Pasensya kan, dama inday. Saan ko may buksilan a hustukan ka? Uray adaw uyong ti amak ngari. Saan ko matakay ta madadahal tinagan na, kan reputasyon ti sabalikan kwa na, nang runa kadagiti iturayan na dito'y pagarian ti Gostisov. Kastamat lang ti ko na ti ina Karena. Maalawan, napatag a prinsesa. No saan arumbang amaamuan ti sabali, saan yun nga ibuksilan kanyak? Agtalagakan ka, dama inday. Ngam, ladingitak, tadyak may baga ahustukan ka daytoy. Ay, awan anyaman na napatag a prinsesa. Maawatan kayo. Langam ti mariribukan, dumeng anak ko'y ti bunyag. Uy, ninang ko iti bunyag enkantada. Saan ko nga mo gusto ti pangadeng ko? Amok, no anya ti parikot mo. Ti makunak, agtalag ka iti bagay. Ninang? Wan, mapan ka. Katsak bahay asumungbat ka kani Ari Gusteng. Amirisam kumaan na imbag ti sungbat mo. Kamay sala ang abidot mo. Ipasida na ka iti taraken na alyon. Kasta ka day? Ngam no nasgad unay ti tarigagay mo iti prinsesa nga anak na. Saan ka nga agdanag? Saan ka amaan ano? Agyamanak ninang ko ngayon kantada. Laglagi pem tibilin ko. Agbalin ka kumaanatanang ken masirib, dumeng.
Asino ti sumaruno, soldado? Umayan, madaydayaw nga ari. Umay ka. Dumatag ka iti madaydayaw nga ari. Kat agkurno ka. Madaydayaw nga ari. Nalaing kamot lang nga mamukis lalaki. Angem, agori ka. Pudno ka di alalaki ka, winno anya. Babae, ngam laki anak madaydayaw nga ari. Tumboy. Ngem, amom ti mamukis. Wen madaydayaw nga ari. Mamukis, mangulot, ag manicure, kan amin na trabaho iti parlor. All around kang around. Wen madaydayaw nga ari. Doy uyong na iti atumboy. Ala, sana na question kanyak no lalaki ka o no babae. Tinapatag, maramid mo ti paaramid cooking ka. Wen madaydayaw nga ari. Sangapulo at tawanan amamok pukisak. Nasayaat. Ngem sagbay apukisan na. Damagik mampaiking ka. Anya ti makita mi ti ulok. Ha? Ano magpaiso ti makita? Sara? Napaulimig ka. Kayat ko ngagsao ka iti pudnaw. Ay, kwa. Madaydayaw nga ari. Dua Sara ti makita. Agyaman na kiti kinapudnom. Soldado, Madaydayaw nga ari. amuyon ti aramiden nyo kingkwana. Irwaryo day ta alalaki iti babae. Ipasidla iti dakkel ken narungsot at anaken kwalyon. Wan, madaydayaw nga ari. Umay ka, lakyan. Winatumboy. Ay, saan? Ay, saan pag naipasida itilyan? Ay, saan? Sino ti sumaruno, soldado? Umay ka, lalaki. Sikan ti sumaruno. Sige, agkurno ka. Kun madaydayaw nga ari gustiga. Madaydayaw nga ari. Anya tinagan mo? Domingo, Portugal, madaydayaw nga ari. Kasanon kabayag mo amam mo kes? Adan 5 atawin, madaydayaw nga ari. Kasta, amom ka di titangdan mo no makapudno ka kaniyak. Saan, madaydayaw nga ari? Sika ti agbalin ngagnanayon a barbirok. Ken sika pa iti mga sawa iti anak ko a prinsesa. Ha? Ngem no saan ka a makapudno. Agbalin ka matataraon tinarungso tataraken ko alyon. Madaydayaw nga ari. Ala, sakbay arugyam ti mamukis kanyak, at dapay damagaking ka, lalaki. Uwan, madaydayaw nga ari. Malaksid itinapuskol ken kulot abuok ko. Anya ti makita mi ti ulo. Tilang ko makinapudno ti ibagam kanyak. Adda 2 asara iti ulo na. Sungbat! Tilang napuskol ken kulot abok yu apukisak ti makitak, madaydayaw nga ari. Dayta ti pudno a makitak. Agpaiso ti bagbagam. Uwan, napatid nga ari. Sige. Ituloy mo ti mangpukis kanyak. Kad sikan ti makaasawa iti prinsesa ang anak ka. Pudno, madaydayaw nga ari gustilo. Maasawak ti Ay. Tagainap malay. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin.
Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon Roger Ramirez. Produksyon Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.